نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan hadis Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, li pa'nn trouv enn personn ki demann Jannah san ki li fer so zefor. Zefor vedir pou li gagn li. E li pa trouv enn dimoun ki sers proteksion avek lanfer, exsepte ki li fer zefor pou elwagne avek li. Vedir enn dimoun ki oule Jannah, li fer zefor pou gagn li. Enn dimoun ki oule res lwin avek lanfer, li fer zefor pou elwagne avek li. E non pa li vinn enn personn ki li zis gard lespwar. Lespwar lor kwa? Lor pardon Allah, Allah pou pardonn mwa. Li gard lespwar lor bann lezot kiksoz. Non. Li fer so zefor limem. Enn de bann kiksoz ki ena dan din, wi, se sa ki nou apel isal sawab. Ki vedir isal sawab? Toultan nou tann isal sawab, isal sawab. Isal vedir fer atenn. As-sawab vedir rekonpans. Ki vedir sa? Vedir enn personn kan kit dunya, bann ki ankor vivan, zot fer bonn aksion, afin ki sa dimoun ki mor la gagn. Enn dimoun, pena personn parmi nou exsepte bizin kikenn mor dan so fami. Nou anvi kontign fer li gagn rekonpans. Kan enn dimoun kan mor, so sans fer bonn aksion koupe, a. Se enn premie kiksoz ki nou bizin konpran. Se kwa? Se ki letan se nou kapital. Tank letan ale, se nou kapital ki pe diminie la. Kan kapital diminie dan enn biznes, ki pou diminie otomatik? Se profi. Kan kapital diminie, nou lavi diminie, se nou sans fer bonn aksion pe diminie la. Nou, nou trouv nou pe vinn gran. Sa lane la, mo pou gagn 60 an. Se 60 an de to kapital ki'nn ale la. Si li ekrir pou to viv 65 an, vedir res 5 an. Allah subhanahu wa ta'ala, par so faver, li amenn bann aksion ki demin, mem kan nou fami inn kit dunya, oubien kan noumem nou kit dunya, parmi bann bonn aksion ki nou'nn fer, mem apre nou lamor, nou kontign gagn. Parfwa, li posib, san ki nou bizin deleg kikenn. Parfwa, li posib, nou bizin, oubien dan nou fami, bann la fer kiksoz la. Nou pran enn lexanp. La, nou dan masjid. Nou tou kone ki masjid lontan ti zis sa bout la. Zis sa bout la. Sa tou ti masjid lontan la. Pou bann ki pa kone, la ti ena enn lezel, sa ti pou nou, vedir bann zanfan kan nou vinn zwe dan lamaz. Kouma imam fer salam, nou fini al lakaz nou, hein? Ou pa kone sa ki ti la. Wazoukhana ti dan drwat, dan gos la, sa ti masjid. Ou gagn bann frer ki'nn vini, gete kouma ou pou apel zot, sipa manm komite, gete kouma ou pou apel zot. Ena bann frer ki'nn donn so kas san ki ou konn li. Dan ninport ki fason, inn fer extansion la. Ena kapav par so lide. Li pa bizin deleg personn la. Demin kan inn kit dunya, tank nou kontign fer namaz la, li gagn sa lor so kont, wi, non? Enn isal sawab sa. Li pa bizin deleg personn li. Tank ki enn kikenn pe fer namaz dan sa masjid la, li kontign gagne la, wi, non? Sa bann faver ki Allah donn nou sa. Ou'nn deza aret travay dan enn konpagni, li kontign pey ou mem lapey. Li pou al fer defet bay la. Li dir ou pran lemson pou ale. Me kot Allah, non. Li donn ou mem lapey, parski to'nn kontribie pou fer. Ou lot kote, ou ti abitie ed enn personn, ou dir ou bann zanfan, demin mem papa ferm lizie, kontign ed li parey zot. Pa lakoz papa inn ale, zot aret ed li. Vedir atraver sa bonn aksion la, papa la kontign gagn dan so kabal, wi non? Tousala bann isal sawab sa. Donk sa bann aksion la, kouma nou dir, se vre, se bann aksion, se bann sans ki nou ena, pou ki demin, kan enn kikenn pe dir li oule Jannah, li pe fer so zefor. Me selman nou pran li. Mo'nn dir mo bann zanfan fer sa. Bann zanfan la enn zour pa pou mor zot osi. Sa dimoun ki mo'nn dir li ede la, zour ki dimoun la mor, ki arive? An dot mo, ena isal sawab, ariv enn moman dan kour de lavi, li pou arete, wi non? Li pou arete fer. Ena, pa tou. Masjid la, sa fode zour Qiyama vini pou li kraze. Me sinon, ena bann aksion ki nou fer. Nou kapav gagn li 5 an apre nou lamor, 10 an apre nou lamor, 20 an apre nou lamor. Me ariv enn moman, li arete, wi non? Kan li arete la, kan li arete la, ki vedir sa? Vedir mo dan mo kabar, avek zis bonn aksion ki mo'nn resi, personn pa pou kapav ogmant sa pou mwa la, hein. Personn pa pou kapav ogmant sa pou mwa la. Mem ki kalite bonn aksion, me kouma li pou ogmant sa pou mwa? Parski inn gagn 100 an mo'nn mor. Kisannla pou konn mo nom? Kisannla pou kone mo existe? Se enn realite, la, frer. Mwa pe dir ou, al mazinn ou dada, ou pa al dada. Me selman sa dada ki ou dire ti pran bato ti vini la. Ou konn so nom? Nou pa konn so nom. Nou pa konn so nom. Me ki so halat dan kabar azordi? Pourtan, par so zefor ki li'nn fer, azordi kot nou ete. Wi, ena bann dwa ki ansegn nou, ki kan nou demann Allah pardon, nou demann pou tou mizilman. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. Wa Allah pardonn tou mizilman, mizilmann, bann ki ena krwayans dan zot, ki swa misie, madam, bann ki vivan dan zot, oubien bann ki mor. Vedir sa dwa zeneral sa. Me apart sa, lerla, ki pou halat dan 60 an kan mo'nn mor, mo mor azordi la, dan 60 an, 2082? Kisannla parmi nou pou ankor la la? Kisannla ki pou mazine, we, ti ena enn kikenn ti pe fer. Ankor kikenn mazinn nou, frer? Ou pa'nn esey panse enn kout, be ki pou mo halat laba alor? Ou pe kont lor kisannla demin kan nou mor pou kontign fer pou nou? Nou zanfan, ale nou donn li benefis di dout, li pou fer li. Apre sa, kan li, li gagn so zanfan aster, kan li koumans gagn problem dan dounia, kan li, li gagn so ti zanfan aster, gete mazinn nou la, frer. Gete mazinn nou, aksepte larealite lavi kouma li ete. Donk, si dan nou vivan noumem, nou pa profit nou kapital pou nou gagn boukou profi, pa kont lor lezot, zot biznes, zot pou avoy nou zot profi. Se pou sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir nou, li pa trouv enn kikenn ki rod Jannah, eksepte ki li bizin fer zefor. Fer nou zefor tan ki nou ankor vivan. Mem enn fwa. Mem enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "وما أمرتكم به فأتوا به ما استطعتم." Kiksoz ki mo ordonn zot pou fer, fer li kanmem enn fwa dan zot lavi. Enn sel fwa, enn sel fwa. Ti frer, pran li kom enn challenge. Kone, kan Ramadan pou fini la, ena sis nafil. Mo dir, fransman, zame mo'nn resi gard sa. Travay, lot, lot. Me sa lane la, omwin enn fwa dan mo lavi, mo pou gard sa sis nafil. Pran li kom enn challenge. Kifer? Zis pou swiv sa hadith la, omwin enn fwa mo'nn resi met an pratik sa ki Leprofet inn ansegn mwa, wi, non? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, parmi bann aksion ki pou gard zot an bonn sante, gard trwa roza sak mwa. Mo pa pou kapav gagn sak mwa, mwa. Me omwin enn fwa dan 60 fwa 12, 720 mwa, enn mwa ladan, mo resi gagn sa 3 zour. Mo resi rant dan sa hadith la. Fa'tu bihi mastata'tum. Amenn li kantite ki zot kapav. Zour qiyama, nou kapav dir, "Ya Rasulallah, mo'nn resi enn sel fwa selman." Be ok, to rant dan hadith la, alor. Me si nou pa fer zefor ditou pou nou resi fer li, pran li, ninport ki kiksoz ki nou'nn aprann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer, amenn li kom enn fwa dan nou lavi, frer. Amenn li kom enn fwa.